Washilizi wandzani watru watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wandzani watru mdjo ridunga harumwa ye RTCMC, ne pvanu Dju News, wontsi mapartenaire wahatru wa Ortega Live, ngarimbushiriya uni itasi djema la khair, namba Mwenyezi Mungu kenganyi wanono. Ngaridjihundrao hunu tribunal ya Paris, ngarilahiki makati ndanu wayo, mwananyasi Said Assoumani, ye raisi wahe le shama lahe ze famille wahundrwa ne le kafa la Yemenia, pveka ngudjihundro pvanu leo, mwananyasi Said Assoumani, assalamu alaikum. Alaikum salam. Habari za leo? Salam. Izo mngwandzao? Mngwandzao. Wedjihundro hunu Paris, harumwa ye mahakama ya Paris, rikandza ridjuwe, sha tsunga ulo pvanu hindrini? Sha tsunga ulo pvanu c'est que nga inu nde résultat ya maha 13 ya mbwana raendesa. Umuhimu hatru, objectif muhimu nde udja harumwa ye mahakama yanu ya leo, ya procès pénal, nde objectif nkuu ya hatru. Harumwa ye procès yinu, usiku huu wahe procès yinu, ndo usiku wa leo. C'est-à-dire que nde témoignage ya bahiya, parce que bahiya ngu représenter ye mbwana ya hatru, ngu représenter omsiba wa hatru, ngu représenter wafu wa hatru, ngu représenter les espoirs za hatru. Donc, ngarionao uka usiku wa leo, ndo usiku huu, vraiment, harumwa ye mahakama ya ndisa rangu le 9 mai. Marahaba. Riono baanda wandru waro harumwa ye pause, wakaya mnakiyo mbapvi, bayina yaho na Maître Said Larifou. Rikandza ridjuwe zadjiri hindrini, mwakaura mnakiyo bayina yaho ndawe naye. Ngamtsaho swamaha eka mnakiyo la hajene wandru. Ngampveshulio marahaba ema Comoriens, wanama wa famille des victimes, communauté comorienne pia, parce que tsidjibiwa pvo raka wendji leo, hama nde raka wendji le 9 mai. Ngam répéter tsena, parce que tsizamba handani, uka msiba unu wa hatru, unu wa hatru sontsi pia, unu tsi wa famille bahi za victimes, sha unu msiba shikomori. Donc, kayiri rike pvanu sontsi pia, hena zidjo djiri, zike za hatru sontsi pia. E problème ya ndisa, c'est que e mahakama ya ndao leo, yanu yahusu ema wandru wafariki wa nationalité française. Iyo nde mahakama, iyo nde règlement, iyo sho nde sharia shahe ntsi ya Shifarantsa, wa décider ukaya, ikawa ngapvo wandru walio na nationalité za Shifarantsa wafariki mahala hundrwa dji, quel que soit mahala wadjo fariki harumwa hunu duniani, ngaladhimu wafanyilwa mahakama harumwa entsi yahao. Donc, le problème c'est que ngapvo wandru ikayao, harumwa emvo ila, kwadjakana nationalité ya Shifarantsa, wakana nationalité uniquement za Shikomori. Wandru wao, c'est vrai, kwatsi harumwa ye mahakama yao leo. Wo msiba, yo scandale, yo ndrongoo ndziro, parce que msiba unu hatru sontsi pia. Izo ndrongoo pvo ladhimu rizambe. Ngodjo zamba harumwa ye mahakama, parce que sisi rinikwa ze droit rizambe, soit famille des victimes, soit nde ma avocats wa représenter ze famille izo, ikayao wa nationalité ya Shikomori. Sha e président wahe mahakama hazamba nkado handani, hazamba nkado ya pvili, hazamba leo pvo tasi, ukaya kana udjuwa uchanger ye loi ya Shifarantsa, no yarifanye plaisir. Yo tsi nda décider, sho sharia sha ntsi. Uka kana udjuwa uchanger sharia, ritriye ma victimes de nationalité comorienne harumwa ye mahakama leo. Donc, yo scandale, ngaladhimu ridénoncer, rizambe, ritsahe solution wananyasi wao wake mahakama. Ntsudjuwa nda hupvi, swa Komori, swa nda hunu, ntsudjuwa. Sabu, ngaladhimu rizidénoncer. Yo tsi raison, ridje pvanu, harumwa ye mahakama yanu, ikayao, ngarifikiri ukaya, ye association ya hatru, neze famille za hatru, neze hazi raendesa pia, inu résultat ndjema, ba she ketsi ndjema 100%, hein? Djerembe ukaya, ye association hanyu, kayidjafanya ndrongoo. Ye association hanyu, kayidjafanya résultat. Na mdje mfanye madamano au tribunal, na mbale banderole, mdje mfanye mahiyo. Tsamba non. C'est pas normal. E hambiya ndo kufanya namna iyo. Said Larifou. Exactement. Hambiya nsunda ileo pvanu. La. Wakati makauvurana ila pvanu. D'abord, roha, parce que mahadisi yandisa normal. Mahadisi yandisa normal. Pvatsina mba polémique hata. Rirongowa hama wandru civilisé, pvatsina problème. À un moment donné, ntsudjuwa kafanya provocation, ntsudjuwa ila ndrongoo zi préparé. Hatowa ukaya normalement, ezi banderole ngizo ndahu. Ye mahiyo ngo ndahu. Lazimu mdje mre mahiyo pvanu mwambe ke makomori wahafa, lazimu wake pvanu. Ye association hanyu, ça sert à rien. Ikamba association, ça sert à rien. Et c'est là où j'ai pas pu supporter. Wandru pia wandjuwao, wadjuwa ka mi mndru calme, mi mndru raisonnable. Sha, ala hakika, ye maha 13 ya taabu, na déception, na hila, rawaswili pvanu leo, ngamdjo djuwa wandru pia Wanama wafanyao hazi ndo nami, ngwadjuao ukaya, c'est grâce à notre association qu'on a un procès aujourd'hui. C'est grâce au travail de l'association qu'on a un procès aujourd'hui. S'il n'y avait pas l'association, il n'y aura pas un procès pénal aujourd'hui. Ça, c'est un fait. Wandru pia ngwazidjuao. Et ndjaelewa uka Maître Larif, kombo dhwamana, ngalimdjuao pia, ulo na nkili, yende hazi yahe, c'est un avocat. Yadjambe ukaya, ye association hanyu, ça sert à rien. Vous avez rien fait. Je trouvais que c'était pas normal. Et j'étais obligé de lui répondre. Nimwambie ukaya, pvanu ngasina mahakama, pvanu tsi shindoni sha politique. Eka ngwena ndrongoo za politique za hamba, lazima uzifanye ko pvondze. Parce que yanu mahakama, ngapvo wandru wendji wafa pvanu, ngapvo tabu zindji pvanu, ngapvo dui zindji pvanu. C'est pas le moment de faire de la récupération politique. S'il y a de la récupération politique, il faut le faire dehors. Il y a plein d'endroits pour le faire, mais pas ici. Parce que wanama walo ndo nami, karina ukubali ze ndrongoo zizo zifanyishihe. Tsielewa hama ukaya ye makalima wayatekeleza, ka Said Larif amba mbale banderole, mdje mfanye kiyo pvanu, wewe huzitafsiri ukaya yo récupération politique, hatafsiri hindri wewe? Moi, je pense que eka mathalan, we mndru wa droit. Droit ibasé ha texte. Ze texte zamba ndrongoo fulani, lazimu uzelewe. Wewe nda lazimu uke fundi uronise. Sharia. Voilà. Ke ze texte zinu, bwaze, ha? Bo mtsozidjuwa zamba ndrongoo fulani. Sha usike usoni, wandze uripuse, ufanye ndrongoo zatsu lazimu. Donc pour moi, je trouvais que c'est de la provocation et c'est de la récupération parce que yeye nge la casquette ya politique. Moi, je fais pas de la politique, moi. C'est lui qui fait de la politique. Donc, baanda mrana ye mnananga ola pvala, nge baanda ya iza isa hindri? Baanda ya pvala, ngafanya hazi pvwadzima, ngapvo dje? Qu'est-ce qui s'est passé par la suite? Bon, disons que mimi ntswandza ni éviter nindjie harumwa ndrongoo za polémique, zidjo ritowa harumwa direction yahatru. Ngasi pvanu, on va rester focus, e muhimu wahatru, e procès inu, yende hila lazimu jusqu'au 2 juin. L'objectif yahatru ne procès inu, c'est le résultat de 13 ans de lutte, 13 ans de travail, 13 ans de combativité. Ntswandza pvandje polémique, djo dévier le message, iminyihe. Je vais rester positif, comme les familles des victimes wontsi pia ngwao positif, les familles zo ngwadjibuwao ukaya hazi ifanyishiha ya ndro, rwaswili objectif yahatru, ngudjo dji permettre, hene sanction djo tola pvanu, ça va nous permettre de tourner la page, de faire le deuil. On va pas rentrer dans des polémiques stériles qui vont modifier ou dénaturer le message. Marahaba. Said, ha utimizi, tsikandza nidjuwe, nge wandru wahusu wane, ani, wandjia harumwa ye cadre ze nationalité française. Ngwao wangapvi, harumwa ye procès ya leo, ngwao wangapvi? Wandru wafariki harumwa ye accident, wandru 152. 150, ndo wafariki? Voilà, na 52. Na waili, na 52. Ngadjo djusa wandru 11 wahe équipage. Donc, wabakisha wandru 142. Harumwa wandru 142 wao wafariki, ngapvo 73 de nationalité française. Donc ça veut dire il y a 69 de nationalité comorienne. Ikayao, ema ayants droit wahao, ze familles zahao, kwatsi partie civile harumwa mahakama yanu. Donc, on peut dire 65 victimes, à 69 victimes, wa wandru wendji. On est d'accord. Par rapport à 73 ikayao, wa nationalité Farantsa, wahusiwa ne mahakama leo yanu. On est d'accord. Donc, je répète, na mika c'est un scandale. Sha, mais ladhimu, ze solutions, rizitsahe hela ya ladhimu, ne ze ndziya heli za ladhimu, parce que ye mahakama ya Shifarantsa, ezi hazi wafanya, depuis 2009 jusqu'aujourd'hui, hein, ça nous a permis d'avoir ce procès. Yo point muhimu, que cela de négligé. Parce que justice ya Farantsa kwadjoka ufanya hazi yao, kwadjoka ne procès, et c'est des heures, des milliers d'heures de travail. C'est, wari permettre, avec des moyens colossaux, rikane procès ya kibinadamu, avec des moyens très importants, avec plusieurs salles, plusieurs magistrats, ma policiers 11 walo yao, salle nkuu ilo Marseille, c'est des moyens très importants wari mettre à notre disposition. Ikayao, ridjuwa udjisante, uka ngasina mahakama, hama nde mahakama, yaani ko wazungu, yaani ridjisante uka ritraitewa différemment. Donc, ezi éléments izo pia, ngilazimu rizikubali. Donc, ritsidje pvanu, ridje ramba ukaya ritraitewa de façon différente. Non, on est traité de façon correcte par rapport à cette justice. Donc, eka ngapvo problème, ikaya ngodjo zimettre en relief, leo, narangalie mahakama Komori, est-ce que yapviri ndro? Est-ce que kayadjapvira ndro depuis 2009? Ça, c'est une bonne question. Ehe, naredjea mwe suala iyo, ngo wandru 39 wanu, wa nationalité za shikomori wanu. Ngadjo subuti na bele kalima la kikomori ka wo wafumbu, au ngapvo mahakama yahao, yaendelea, wa yadjo endelea, hautsaha djuwe ze haki zahao. Mimi, mi Mkomori. Ngarenshi Ufarantsa. She ntsi yahatru kana hena quelque chose ndrongo djuhamba, sisi entsi yahatru Komori. Ya accident inu yadjiri, ngapvo mahakama ya shikomori, ne mahakama ya shifarantsa, lazima ridéfendre ze ntsi izo zo mbili. E mahakama hama nde no hambia pvanu, bo mwanama Ortega, e mahakama ya shifarantsa, wafanya izo washinda. Que ça soit la procédure civile, wafanya heli ya ukaya eze famille zihundre ze indemnité zahao, hata leo. Que ça soit partie pénale, wafanya kaya e mahakama ya pénale yake pvanu ndayo leo. E mahakama ya Komori yapviridje? E mahakama ya Komori yapviri nayi. Parce que e procédure civile yapvira Komori, wandru wadjidjiwa iyo, kwadjahundra ze indemnité zahao, parce que mahakama ya Komori, e jugement yatolwa en 2004, kayidjaparo publiewa hata leo. Wandru wao kwadjaparo hundra ze droits zahao hata leo par rapport e mahakama ya Komori. Ika kadjakana hundra solution zindru adjiza upvira hunu Farantsa, wandru wao kwadjahundra mba hindru hata pvanu. Iyo point négatif, e mahakama ya shikomori. Point ya pvili, nde mahakama pénale, e Komori wafanya. E Komori, ngamfikiri ukaya, leo yinu, wandru 69 de nationalité comorienne wao, ntsi sûr ka wadjo hundra mahakama harumwa Komori un jour. Tsudjuwa, parce que ndjaparo ishiya ukaya ngapvo procédure pénale Komori, apvaha rizambao inu rangu 2009. Ndjaparo ishiya ukaya en 2009, wabulwa information judiciaire pour homicide involontaire contre le MNA. Zinu zo ndjaparo zishiya. Donc, ntsi sûr ka maudu ngodjo hundra mahakama yahusu pénal, yaho wandru 69, wao, de nationalité comorienne, rawavungu. Donc, ça, c'est la bonne question. D'accord. Donc, wanu wandru wahundrao ze indemnité zinu, nda wandru wa nationalité française, ndo wasa wahundra, hau wala 69 kwadjahundra hata? Non. Hau wahundru, e bahati rahundra, c'est que à partir de 2015, mavoka wahatru washindwa wahundru solution, comme l'accord amiable. Ika nupvona accord amiable, lo buku lahatru ndasi ne compagnie ne maassureur. Yapvo sa ro harumwa mahakama, harumwa ze ndzia za justice. Iyo nde chance rahundra, ikaya wandru wa nationalité comorienne wahundru ze droits zao. Ika kadjakana hundra accord amiable iyo, kwadjotoka wao. Kwadjona mba hindru hata pvaha. C'est ça. Parce que kwadjaka undja mwe cadre yahe wa Farantsa sha baina ye compagnie, ne maassureur, ne mavictime. Mwishiliana à l'amiable, wahundra mahi. C'est la chance, c'est la dernière chance. Bahati yahundra. Parce que hama nde nahamba, e jugement yafanywa Komori, kayidjaparo publier hata leo. Yapvo nge onesa ukaya, mba hindru, amuziso, mba hindru yakahunikiwa mavictime wa nationalité française, ngiyo très élevé par rapport no wa nationalité za shikomori, au ngiyo sawa? Non, harumwa ndrongo za indemnité heli inu, e critère de base, nde relation yahaho, nde one mndru afariki, sha tsi nde ntsi yahaho. Mwelewa? Ewa, ewa. Donc, ika we mwana, wowe père, ika wowe mwana, ika wowe mwana mndru, ika yende relation ikao nga lazimu uhundre indemnité za sawa, sha tsi ndo mahala wangu. Tsi nde origine. Marahaba mendji, suala ya mwiso wa Komori ngwalinda utsina wadjuwe. Pvanu, ye mfo, le 29 au le 2, ndo djuka wone conclusion. Ngalinda uridjuwe, sha tsonge ya mvio inu ya hawa, ngalinda uridjuwe namna iyo, hata nyi wa ma victime, ma famille de victime, ngamdjo hundra djawabu entsi iyo, au? Non, Au sa ngamdjo le djawabu? Non, kana hundra djawabu entsi iyo, parce que le 2, ngodjo hundra les dates, ikao e jugement ngodjo tolwa. Ewa, le 2 ndo djo towa e date. Voilà, parce que le 2, ngapvo hindru de réquisitoire du procureur. Le procureur, ngutasi, et le 2, ngudjo dja yambe. Ze ndrongo ikayao nge critiquer MNA de A à Z. Ze ndrongo pvo kwani ngwa contre, ze ndrongo erreur wafanya. Halafu ya proposer ze sanctions yandzao. À partir de là, juge, e ma juge, wadjo enda warenge ze ndrongo zamba pvala pia les 4 semaines, wende wazi étudier, e warinike e sanctions à partir Peut-être dans 2 ou 3 mois. Sha ngodjo ambilwa e date ya sanction iyo. Marahaba mendji, wadjibu masuala ya Ortega Live, ngarushukuriyawo, na ubushiriya hazi ndjema, djitihadi, djumwa ze hazi ikao ndo mzifanyao, hautsaha ze faida, na udjuwa ze hesabuzi, harumwa ye ajali ndziro yadjiriyo. Marahaba Said. Merci, Mohamed. Wandzani watru watukufu wa Ortega Live, ngaridjihundrao hunu Palais de Justice de Paris, mahala nikao rika ushiliya Said Assoumani, le président wahe le shama lahe Association des Victimes, ikao wakaudja waeleze ze habari ikao ndo zadjiri harumwa usiku wa leo, hakavura na mbapvi na Maître Said Larifou, rika wadjibu ridjuwe ze habari hindri ni zandisa hindri ni makauvura na mbapvi. Haeleza ukaya Said Larifou hakamonesa ukaya ikao lazimu wandjie, wadje wandru pvanu wendji, wadje wafanye maandamano ya usalama, ili wadje kane mapancarte, ili waonese ukaya ngarandzao wananyasi wa Komori wasaya, watsona nationalité ya Shifarantsa, wadje pvanu, wabuliwa, ani, wadje wa assister, wadje wahukumulwa pvanu. Elisha, yo nde mna broha, nde mna balbala yakandjia, basi, apvo nge apvo ngaduzi ya pvanu, rimbeshileni marahaba, pvanu ngadjo reprendre ze hazi apvasa yinu, na mwambie ukaya sisi Ortega Live ngaduzi ya pvanu, ngadjo onana wakati wasaya, insha Allah, zidjema pia salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa jazakumullahu khair. Na mbitse wakati wema wa khair, wadzima ne matangazo ya Ortega Live. Ciao.